Шкул медицини, ӗҫ вырӑнӗнчи сывлӑх, хӑвӑнтан пуҫла тата ытти те. Чӑваш Енре халӑх сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе харӑсах темиҫе программа пурнӑҫланать. Демографи наци проекчӗ вӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Ҫӗршыври сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Олег Салагай ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Чӑваш Енре пулнӑ май республикӑри физкультурӑпа медицина профилактикин центрне ҫитсе килчӗ. Ӗҫлекен халӑх сывлӑхне ҫирӗплетесси патшалӑх тӗллевӗ. Кунта ӗҫлекенсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси те, сиенлӗ тата сахал хускалас йӑласене пӑрахӑҫласси те, тӗрӗс апатланасси те, чир-чӗре малтанхи тапхӑрта тупса палӑртасси те кӗрет. Тӗрӗслевсемпе килӗшӳллӗн кашни предприяти-организаци валли ятарлӑ программа хатӗрлеҫҫӗ. Кунашкал программа, тӗслӗхрен, Чапаев ячӗллӗ заводра ӑнӑҫлӑ пырать. Вӑхӑтра тухтӑр патӗнче тӗрӗсленнӗрен чирлекенсем сахалланнӑ, ӗҫ кӑтартӑвӗсем ӳснӗ кунта. Ҫитес ҫулсенче вара профилактика ӗҫӗсен пӗлтерӗшӗ самай ӳсмелле. Ҫакна тума «Демографи» наци проекчӗпе пурнӑҫланакан халӑх сывлӑхне ҫирӗплетекен проект пулӑшӗ. Шансах тӑрасшӑн, пирӗн центр малалла аталанса пырать и медицинӑра профилактика енне малти пымалли ҫинчен эпир малтанах каланӑччӗ. Халӗ пирӗн Раҫҫей Президенчӗ Владимир Владимирович Путин хӑйӗн указӗнче каларӗ, демографи проекчӗпе, здравоохранени проекчӗпе эпир пӗрлештерсе вот малалла пирӗн кабинет министрӗн распоряжени тухать. Вот ҫавӑнта эпир пӗтӗм мероприятисене мӗн пулмаллисене ҫырап. Асӑннӑ проектпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ программӑсем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Сывӑ ял, сывӑ муниципалитет, сывӑ район тата ытти те пулӗ кунта. Олег Салагай пуҫарӑва ырларӗ. Спортпа туслӑ пулма ялсемпе хуласенче пур май та пулмалла терӗ вӑл.